Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kasur kinong maulai, menta kasngi kala penremjur halor ka jingmi khubor hinden kasngi, bauba renikton el tongkhar, ulakantait, ban soy ka shithi balapha da kasur kinong maulai, ban kershan ni ka jingdawa chongki, hakaba na kaliang udkhot kasur kinong maulai, uba donbok lang kharlingdo, uloong baga jingkantai jongba renikton, kapausai baubu ya kashuki yakmat, om yakamat chongki jait benriu. Habayakran bakilat pathai khubor nakaliang uba kharlingdo uloong banalor baka jingdawa naka sorkar jilla kasur kinong maulai kila jidru iki MLA khasi banpa ni ka jingkershan ya ka ni ka jingdawa hakaba hakalai phuwai tarik unailur kila lej bansa miki shithi bankarpat ka jingkershan lang halor ka ni ka jingdawa jong kinong maulai Hendrai kilai ipat haki khubor bau MLA ka mau kerwat ulakantai bansoy iki shithi balapha da kasur kinong maulai Hakaway pat ka benta nakaliang MLA ka HSPDP na mau kerwat constituency uba Renikton El Tongkhar ulapan syai halor kane ka jingmi khubor baula kantait bansoy ya ka shithi bala ai de kinong maulai habayakran bakilat pathai khubor uba Renikton uloong ba ukhlam kantait bansoy ya ka shithi jongki nong maulai hendrai nakaliang ka jongu ulapan ya kapor bo on ya kran shwa hapo ka kanhun RDA Dakaba ulo ongru bau dew MLA ubadon haka sorkar MDA barkham tam bau don haka kunhun jongka RDA kumta udon kam yakapor banyo banya selok langshwa bad baro balada dei banya soy baro kinya rai lang banya soy lang jongka sur kinong mulai ngilapha nalo bagi demand nega government ngilajit ketang ya kilai sangot ki MLA ki badai na kadok snam ka jonga ka jongki de hakalai phui tereng ngilalet bansa miki appeal letters syaboro kilai sangot ki amali bat haka tugas ngi nginumla banlan ngilai kendo ya baro omduna ya ka arphungut apo ikini ki amali bat habang ngi kendo perki kila keren syai bagane ki jingja kalong ka ba omla ban pedang dalelero om nang kumta kila ong bayakani ka matters lane yakani ka jingja ngin take up very seriously. Kata kali ke assurance lengba ka ketien ka jongki hangi. Tingi ngala smokeman. Henry kumoong manuro. Bayo politician what nom ko ngut hani ka jingkren politician. Politician ting teng ula ban ong ba urunga ulong bayong. Sibit la khamdom uang urunga ulong balik la syam step ong runga ulong basau la ne bastem kum tatar. Ula bancin ya kasim kala tang hapo katok na minute lesing lawan ong. Tidin na tagadaw naglang jongi kum kasur kinong mulai hadin pangladap self ya katok shithi na dok live trick bana agas. Kasngi kabamanen kababot ndro trick ngilalaj ban follow up. Ngilalaj ban budin ya kini ka shithi. Tingis hukuman don ki amali ki balakran nadok live trick ki bat ya ka kentir do menen. Kita kalong hakapor bangilele ikendo kita kalong amal ini namulai ba proses si sokmi ulah confirm ba kani kajingja hamulai hi ngan long uwei uban kran hapo ka assembly session ba Himalaya sangkliang uwei ne nikmat am mosang constituency do long balak loy bansoy bat ibaret adalbat te kini kiwe parki parlang le se ba kimi yadon chlong ki ong sa shubo ngin sale ibadan kamte nashko bani hotang kini laingut kibla soy hikmat ki jongi na sosi pat ban ong bakalai phui treng ka jingi kran bat kat tukat ningon ki amale ki boong bangin sa take up ya kani ka jingja hakataka long seriously de hendrai menen endang ilalai bani kedok bat ki hangi ki ong ba namar bangidan napo kalama jong ka RDA kabomot ke HSPDP mah kran kin saya syong ki saya perkat pakai UDP
Henry jia you mana mestiap ladan ki perlok ki play share lemba ki WhatsApp ba Emily na po mau kerwan barenik tan lindo u kentat bansoi ya kene kasiti bala pha nang leng sun mulai de hang ni ke ngiyo i ya ka tru kala jong uwei puwei u MLA jong ajai benreu hato ubu ya gajai benreu hakmat me ubu ya gajat ya kasuki hakmat ngatrai kinomo kerwan kilayo i ladap bansar kulit syaparo ki mobile leng baki WhatsApp ya ka jingkran ka jong UMLA ujong pi ke henrai ko mangaong bakane ka proof ban pentikna lakin table em hapo ka session lane kin kren em hapo kabinet ngin sai i bad ya kaning la kring sai banalen jong sur no mulai ladek ki soi ni kim soi hapo katonisgi andang election ngin sasam syamala ki konstitusi jong pi klang boma pipin sutu unong mi khmat ubah kumno pipa hang ne hapo assembly katu kene ki khobor ki bala tho banga ngala kentat bansain ya kasithi bala pha na kaliang jo kasur ki mola takwa an pensai bangam sim kentat ngala burom yaki ngira yakendo da kajingnya burom kaliang iwe pat but kiru sko thok ha ngala express ngala batai haki banga ngadei MLA badan sarkar ngadei ru minister jong ka sarkar te kamlong nga banganang le barui ke baro ni haban sim ya ka collective decision ya ka jingya railang tam bagi don ka group ha ka RDA ni don kam barjo ka por bagi ni discuss bagi ni selok ngala karpat yaki bakin dong skill kerki ya kata timbo hanga kristi ban bangini oban keren ban rakadai ban sain ngini railang ban sain barokhat ta kaju kasur omdei ba kan mi uwei umbi da kami kasur uwei pat umbi da kami kasur ngala karpat ya kata yaki ban kasur tenap da kini kibru ke pasut ho bat kam simdon kata kajing mi da kajing dom da kajing gitar da kajing susui bagi lami na ying ru lami da kajing yesko tenap bat ki ong ru tim di sno tho barane nisco tho ya ka position jo phi hakano ko position phi dan tingi su tho kata bat ki keren da ka burom da ka kor da ai kuble yaki bakadon kata ka jinga burom kliang iwe pan te ngakwa ber clarify ba kam sudon kata kano ka jing kentat kam sudon kano ka jing sko persya handrai ka ditang kata ya ka bangi da kam kapor ya ka bangin ya perkhatlang bat bangin simlang kano kajing rai da kabangin dala dengan suka part ya kata kumba ka kinong elam jo kasur kinong mulai ngias ko tenat ngia burom kliang iwe to kapat ya baro untuk baru bakin tho ya kaji sisa ya kabangi keren ndai ban ya sna lajong ya kita ki headlines kiban ya lambakala ya kita ba ya kerpat ya kata kanong kepala ya kabar kai subha bangin tho ka sisa ka bajia ka bangi keren klang makan melam patla ya ki pada ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat no ken ni em kumni ai ketika covid khat khandai kanoy kun persya ya kini ka khlam